Inrugin ti DSWD Cordillera ti panangipaay, iti cash relief assistance kadagiti kamang ti Transport Network Vehicle Service wenno TNVS Riders iti Baguio City, Benguet ken iti Abra. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapisar. Narugyan itang aldaw ti pan nakaipaay ti cash relief assistance ti Department of Social Welfare and Development Office Cordillera kadagiti Transport Network Vehicle Service wenno TNVS Riders ti Baguio Benguet ken Ijay Abra. Target da may paayan ti tulong ti 2,940 a riders iti Baguio ken Benguet bayat a 58 Ijay Abra. Kinuna ni Manong Oliver a narigatan da iti panagnato ti presyo ti petrolyo. Mahirap itong nagtaas ng gasolina at siyempre bawas sa kita ng mga riders yun. Kaya laking tulong din ito meron itong ganito. Malaking tulong na rin po yun. Aabot naman muna ng ilang araw din. Maragsakan mat dagitoy gapu tadakkel ti maitulong ti 5,000 pesos a cash relief nang runa iti saan pay a panagsubli ti sigud a presyo ti petrolyo. Masaya naman po kasi kahit paano natupad po yung pagbigay ng ayuda po. Dagdag financial na lang. Kabayatan na iti initial nga assessment ti DSWD Cordillera, nagbalin anayas ti payout iti syudad. Itay mat alauna ti pangaldaw, di manonon iti 2001 ti naipaayan ti cash relief ng aggatad ti pakabuklan at 10,005,000 pesos ana iwaras. Pakabuklan mat at 3,183 ti panggap a matulungan ti programa iti rehiyon. No sa dino sumaruno a may paayan ti cash relief ti Ifugao, Kalinga, Apayao ken Mountain Province in Tunbigat, May 29. Naggapumat ti listaan kadagiti transport network companies a naisumitir iti DICT Cordillera. Binaripika mat daytoy ti DSWD tapno maipasigurado nga awan ti na doble tinagan na iti listaan. Panggap matla ang atulungan ti ahensya dagiti dadumapay nga marigrigatan gapo iti krisis. Lahat naman ng mga nangangailangan ay sakop ng assistance to individuals in crisis situation. Ibig sabihin, kung hindi natin na-target for the transport sector ng cash relief assistance, pwede silang ma-accommodate doon sa regular AX program natin pero sa ibang form of assistance naman yun. Iruray damat ti direktiba ti DSWD Central Office para kadagiti sumarunupay a maipaayanda ti tulong. Dumanon matten iti nasurok 20 aribo ti natulungan ti ahensya a kamang ti transport sector iti rehiyon. Sana nakatulong ng konti yung ating binigay na 5,000 para sa ating transport sector. Gayun pa man, dun sa mga iba pang pangangailangan nyo, meron pa rin yung ating assistance to individuals in crisis situation na program na pwede nyong i-avail just in case may iba pang pangangailangan ang inyong mga pamilya. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.